Tangte non ke birta thepi birta angton pen le arju pon-ik sinang. Inut keduk det Rajen Tokbi aphan Jiten Phangcho pen kerap kapajirdam. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung APHLC asong pen kep asatlang ke-un atum aphan karchu pon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Sarihuti English LP School along boundary wall nangpivek tha pusi headmaster pen kachiningri. Aphrangsi Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan same suri suri ning kangsam akardom pipajir pon-iklo, kardom. To tangte non ke birta angton pen le arju pon-ik sinang. Lasonsi pini inut keduk det Rajen Tokbi aphan inut Jiten Phangcho amethang akhi-chen si kerap pajir ponlo. Jiten Phangcho alangli pen nangkachethan dun ke neli voter ID kave atum aphan kasemar piji pusi adon adon kedam ahut alangli hem nangtheklongsi chotun chodang adim abang hem asarnung kavedet pen ajok kedo kethak akesung neli theklongsi neli hem ating che-en damsi pini pi pajir ponlo. Lapen Jiten Phangcho UET YouTube channel aphan kaike ta nangkachinghon dun pen nangkelang dun akejoi pen subscribe, like nangkepidun apotsi neli ta akejoi pensi pi pajir ponlo pusi pherangke atum karju ahut nangchethan dun. Lapen halapu keduk det Rajen Tokbi ahin pen Jiten Phangcho aphan kachoro pajir pon. Lason keduk det atum aphan kachinghon kangjinso pen kerap thek apot kurvangthu pajir ponlo. Lapen neli ladak kedo ningkan 6 kedo sitame sorkar pen akerap thangta chetheklongle pelang pusi nangchethan dun. Lapen non kedobom asorkar ke AAC kachari akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen dak Duarbagori Education EM Richard Tokbi aphan hem abang nangrapvek tha pusi keduk det Rajen Tokbi pen choningri ponthu. To tangte pherangke athengno kaningje alamthe aphuthak le arju pon-ik sinang. Duarbagori pen Everson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Nangli non asot ating nangli ladak Tokbi asong aphan nangli kipi aphuthak nangli hem pensi kachevan ma, mane tum mane nani nani pu party pen sekai sini pangrumdun pensi nangli ane kipilo lang nangliphan. To chorolo nanglitum media hui atum aphanta kero pilo nangkarju apot neli ta klardak nangchethanpo. Nanglitum nangkarju alam mesenlo, ahok nelitum ke party pen apot kali, party nani collection apot kali, mane alongsi neli hangjoi la apot kali. Neli methang ahem aphan pu, beranda aphan pusi chevantang atinglo lake. Sitame patuvi apor neli Sir J I Kathar alangli ID kave atum an aphan adon adon damra arju damtha, ID kave atum an ke form do pu laso alamlo, lasi kepachini jo la alangli ke non hesi piso sumi ke-en, ladaksi piso sumi kemenlo, lasi alangli ke kevang mi asonlo, bari bithung longle phelang pu ta ave, ahopu atumsi lapu kangjinso si kepek si. Neli tuvi vanglo, anke chotun chodang adim abang ke ekdom ting ko vanglo, ting avedetlo. La-an abang kebe adim kebe adim abang ke dolo, anke la-an abang avedetlo. Lasi neli langlo arji dingpik tahailo pusi mathalo lasi. Ingjinsolo je osomar ta bikrai lang, pen alangli ta kevang mi lang. Lasi ining cherengno si neli hem damsi pen damso chingvailo he. Lasi neli ahin pen abang ke amokala aparty, amokala party pipedet pu aphan li ba lake ke chipendak dam pu aphan ta kali. Muthe neli ta inut thekhedet Christian amonit athe jon isi ajon angningpi kethom angdengso kre-throksi along pulo. Nangkorte jongsi, mane jongsi akenang do setame nangning hap chingpupe pulote nang arnam aphan achinaklo pu hadak kethan do lasi. Madu ta neliphan nangtoite, Bible si nangketoi. Lasi nelitum penangso chingvai si nelitum methang kenam ateng sarang aphan labangso ting pachi-develop longte alangtum kedo kethak chotun nangnim ta krengphunpo pulo he jo. Lasi neli ahin pen labangso neli Jiten Phangcho Jiti channel along ta alangli ta nanglangdunbom. Lapen subscribe ta nangpidunbom. Lasi lahai nang ta akejoi si neliphan ta subscribe nangpidunlo, like nangpidunlo, nanglangpidunlo, lasi neli ta labang ta nangraplo pusi neli ta rapdunji ani aron dolo pusi neli alangphan tame ne ting sitame, ne methang ating sitame ne kechevan si kipi neli abang ke. Nangli pidet binong anam sekai sita En-elo neli ke. En-elo mane kave tangdetlo mati. Kave si bang chelong dik thelo ke. Lasi neli kedo abang, neli kedo abang jongsi pipe pulote. Lasi la anvelo neli ahin abang ke neli madu aphan ta pudam athai avelo. Nangli non la Jiten Phangcho Jiti pa channel ahin pen nangliphan laso ting nangkipi aphuthak nangli kopilo alangliphan ke kipudunji? Nangkepi mane, nangkipudunji mane neli ke alangli, alang aning keme pensi alangli nangpilo. Alangli kachinghon si, methang akhi pen. Alangli che-en si, alangli nangpilo. Alangli matuve ajo, alangli vanglo. nehem langlo, anke lang do-olo. Laso aning kerengno si alang amethang ating si nangkachepilo. Anu kaprek alangli son baduta nanglangpon abang avelang? Ave. Aphrangsi nangli men nangchethanji ma? Chethan. Nangli men koson lo? Rajen Tokbi. Nangli kedodun ke? Dak Basa Phangcho. Basa Phangcho ro. Non itum nanglitum hem theklonglo, ephar ke ating do, ephar ke ave. Anke la non la ephar kachidip ating ke nangli methang si chenam ma mate sorkar pen si nangliphan nangkerap lo? Methang si chenam. Menpo poisa. Menpo pen apoisa. Anke sorkar pen nangliphan thangta nangrap? Thangta avelang. Accha, non Karbi Anglong BJP sorkar atum non dobomlo. Ante latum aphan nangli ahin pen Karbi Anglong kethe keding atum aphan, Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan lapen dak itum area angbong ta dolo, la kethe keding atum aphan nangli ahin pen pilo kachiningri ding kipu ding? Chiningri mane la hem anvetlo. Hem nangpi nangpo. Kedamtang ta nangli ane along kedobom asorkar atum alongsi dodunlo ke? Ladak si dodunlo. Oh. Chalo. Sonsi lakha 25 Nilip keparlo Lower Tarapung lapen Upper Tarapung a-PS atum chelangpet pen Jakongpo niphai 23 arni, pining 2023 aningkan kep angdeng ke-undun achom aphan mapla epakpak pen archopon. Lasi karchopon along Upper Tarapung APHLC amaiphu Noren Tokbi lapen lochokbang Biren Singh Engti lapen Lower Tarapung APHLC amaiphu Hori Engti lapen lochokbang Edwardson Tokbi atum lapen penang an atum chetongdunsi kep angdeng ke-undun achom aphan mapla epakpak pen archopon. Alanglitum pen pherangke angno nangpachinipon ke pining ke pinso arlo pen bang 19 an do pusi pherangke angno nangpachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Ning 2023 ningkan HSLC kepass atum aphan itum Karbi apoho pen chot tame karcho pon aphan si chingvailo. Laso kachingvai ateng si nelitum pachun ponlo, lasi penang lake bang 19 an do labangso Taraji pen matric ke-undun. Lasi labangso angbong nelitum archo pon long-et-edetlo. Atheke ongdung atum methang lo kacharli adim chedamlo. Lapen ongdung atum labangso apor kadure pen ajok chetong-edetlo. Sitame nelitum achitim sose chot an abangke nelitum labangso karcho asai amo dengpon longlo. Lasi karcho long lapen karcho longle ariso ejang dam matame chiningrilo. Nanglitum lo kacharli methang asai lo pu chematha ra charli pon pame pen kevangjilang apor ladak ilitum ahavar Taraji along sitame anose kepaklarji aphan keklem pon pame thek aphan si nelitum la APHLC hoi pen tame chiningrilo. Lasi ansose kevangjilang aphong sitame nelitum kacherap chetui aphan si kadokave riso ejang aphan ta chiningrilo. Pen labangso lo kacharli thekser lapen angdeng kangtui an tame ke-undun pen alanglitum pen ajoksi labangso arlok along punon lapen khei longri along pun sitame alanglitum pensi arjap ponpo pusi nelitum ningthi ponlo. Lasonsi lakha 25 Nilip constituency keparlo Sarihuti English LP School ahem boundary wall nangpivek tha pusi headmaster Rilipson Bey pen Karbi Anglong Autonomous Council keja atum Education EM Richard Tokbi lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan sitame kachiningri padopon. Lapen anparta ladak Sarihuti English LP School pen ongdung nongnam keme nangkevanpi atum sitame dopiklo. Lasi ansose labangso school aphan ta ardi nangpidun tha. Lapen prapjin pen boundary wall nangkepi paprapji aphan sitame headmaster Rilipson Bey pen kachiningri padoponlo. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Kalioni Para isi arong dokok, adon dokok amatsi halapu si dam nangkok, lang ethe lang pleng. Dak ke pine uniform pine vang ma vang nangli ma? Uniform ke vang. Nangli. Seta la class 1 pen ansi vang chol pusi dak ke class 1 osomar avedet amatsi non kang avedet. Midday meal kan na? Midday meal ta kedamtang ke inut apharman ave, lasi nelitum ahut pen tun, ahut pen ke la biscuit kopine lapuson si nelitum pi. Nangli bom de. Nangli bom. Te dak nangtum keduk kesung pilo? Nelitum keduk kesung abang ke lahenlo la, atheke la school abang boundary wall abang kenangsot binong. Atheke non pu inglong havar anta laso pu pensi gari, motorcycle kadokave ta cheleng, anke ladak abang ke ako la isi abang ke polling center lo dak ke. To tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thakme, kardom.